Samoa o mai a se o tātou Tapuaiga atu I le atua. Le atua ia alofa mai a te au, e tusa ma lou lava alofa, e tusa ma le tele o lou alofa, muti vali. Ia soloi e sea o soli tulafono. Ia matua fufulu mai a te au, I laua mi o leanga. Wa ia whamama mai a te au, I laua angsala. Se o tātou te talo mo le nganga pa ia. Lo mātou tamae o I le langi, e pa ia e sili e se lava laua fio, a wā oe o le tama o le whaavavau, o le ali I fo'i o le file mbu. Wa toi a wheatu lo watonuu I lumo o laua fio I le nei Afiafi. Se o mātou o watu lo mātou Tapuaiga I laua fio, e sula lo walofa ma lo wanga lelei. A o mātou iai tiute ma tofi, o ngaluanga fo'i ma wheau o le nei aso. Ai panga lea tuai. E lea unga le whaatau waa o le tangata ma le paia siri ese o laua fio. O le ala leo mātou ai oia tuai ma le anganga wha mau lalo. Se e afia mai. Afia mai ala I lo anganga paia. E te ai aina le nei Tapuaiga. E nei o mātou rangona ina. Lo awai I le nei Tapuaiga. Ina ia whaia ma le whamaoni. Ina ia ofatu le nei sauninga I le atoa. Le moni ma le whamaoni. Ina ia whaasilisini ina lava le vi ingo lo lava suafa e whaavavau. E ala atu lava ia Yesu lo mātou ali'i. Amen. O le whaita wina o Afiong pa ia le atua. O le amaua mai le tusi o le whenga inga fau. Mua le koronito le onu taa upu e sfulmatolu. Whaita wina mai whai upu mua e whaangata mai le whai upu e valu. Ona toi si leo le whaitau le whai upu e sfulmatolu. Mua le koronito le onu taa upu e sfulmatolu. Whaita wina mai le whai upu mua. Whaangata mai le whai upu e valu. Ona toi si leo le whai upu e sfulmatolu. Whaafonga ia, o Afiong pa ia le atua. A whai o te tautala I ngangana a tangata a toa maangelu. Ai le aisa o alofa. Wa avea au, ma apa mea ta alili. Po se sume palo tangtangi. A whai fo ia te au ana perifetane. Ma le iloa o me lilo uma. Ma le mala malawa. A whai fo ia te au le whātua uma. E ave se ai maunga. Ai le aisa o alofa. O te lea o ngā lava. A whai fo te tufa ina o mea uma, e whanga ina I e mātitiva. A whai fo o te tu ina atu, lau tino, ina ia sunuina, a e le aisa o alofa, e lea I lava sona o ngā ia tia. E ono sa I le alofa, e anga malu, e le losi le alofa, e le mita vale le alofa, e le whaafeteina, e le ami o matanga, e le sa ilia ia, lava na ia mea, e le whaita I tangofie, e le whaitau leanga watu ina mai e nisi, e le fia I le ami o leanga, a e fia I le whamaoni. O le alofa e lavati ai mea uma, e le ai se mea ngata mai ai, lona whatuatua, ma lona whamoe, malona on sai. E le uma le alofa. E Peni perfeta, o le a whare a ngā ina ia. Peni ni ngangana, o le a mawai ia. Po o le iloa, o le a whare a ngā ina lea. A o le nei, e tu mau le whatotua ma le whamoe, ma le alofa. O nā mea tolu. A o le sili o nā mea, o le alofa lea. Ia whamanuia mai le atua le tātou whaitau ma whaalongolongo. E nisi o ana Afiong pa ia. Whaamala mai na pēa lo nā nganga winga loloto. O ana Afiong ua whaitauina mo I tātou le nei Afiafi.
O le launga i le suafa o le atua tamā, le atua le alo, le atua le anganga paia. Amene. O le amaua le matua i le tusi sa faitauina mai i le whenga inga fau. Mua le koronito i lona mata upu e sifuru matolu. Fia whanga ina le whai upu e sifuru matolu e whaima matua o nei afiafi. Whaafonga o te whaitauina. A o le nei, o tu mau le whaatua ma le wha moe, ma le alofa, o nā mea tolu. A o le sili o nā mea, o le alofa lea. A o le nei atu mau le whaatua ma le wha moe, ma le alofa o nā mea tolu. A o le sili o nā mea, o le alofa lea. O le manatu au tu, o a whaulinga o le alofa. O a whaulinga o le alofa. O le au tu leo lo i le tusi le au leo i le nei vai aso. O a whaulinga o le alofa. E whaulinga mai o se fesili o lo fia mau ai se tali. Pe wha pe i whaulinga o le alofa. A fesili fo i whaatupu manatu. Tātou saili ili ai i le winga lo loto le upo alofa. O le alofa e le ai ni ona whaulinga. Ai na ona i matai tusi e lima. E wha leo ai le upu alofa. Ai ese le tā ua o le nei upu. I le soifua ma le ola o le tangata. Awa le le alofa. Mai maulu taimi. Peitai, e iai tangata, lātou te le mawaina, lea mea alofa le atua o le alofa. O le tusi sa whaitauina mai le whengainga fōu. Mua ko nito le mta upu e sfulma tolu. O le whai upu mua e le whai upu e tolu. O lo whamatala mai ai e Paulo, fōlinga o le lea lofa. Whaafafonga fōi. A whai o te tautala i ngana tangata, a toa maa ngelu ai le aiso o lofa. Wa a vea au ma apa mea talili. Ma sume palo tangtangi. O lona winga, na le pa o vale. Ai le aise maali e se whaalongo. A whai whai o ia te au ana perfetane. Ma le iloa mea lilo umba. Ma le mala uma lava. A whai whai o ia te au le whātua tua umba. E ave ase ai maunga. Ai le aise o alofa. O te lea o ngā lava. Ai sea, e leo iai whaulinga o le alofa. I to tonu o tātou whātinonga. A whai o te tautala, o te tuwhaina o mea. E whangaina ia e mātitiva. A whai o te tuina atura o tino, ina ia sunuina. Ai le aisa o alofa. Whai mai Paulo. E le ai lava se au ngā mua. O lona winga. O ni ngā luenga e whaifua. Pe au noa ma whaulinga o le alofa. E tau lai ai a tātou whātinonga. A o lea lau wa whailo madino mai e, Paulo, whaulinga o le alofa. I le whai upu e wha, i le whai upu e valu. Le whapea, e ono sai le alofa. E anga malu. E le losi le alofa. E le mita vale. E le wha wheteina. E le abi o matanga. E le sa ilia ia ana lava mea. E le wha ita ngofi. E le wha itau leanga. Matua ina le leanga is. E le fia i le ami o leanga. Ai fia i le wha maoni. O le alofa e la vati ai me uma. Le ai se mea ngata mai ai. Lona wha tua. Ma lona wha moe. Ma lona ono sai.
e le uma le alofa. E mawhai ona tātou whaali atu, fōringa o le alofa. E ala ia tātou whātinonga. Ma ngā luanga le lei, tātou te whaia. Ina ia atangia ai, winga lo loto le alofa lo tātou wola. Na fesili le au tula fono ia Yesu. Oi ma te tua oi. E peisa i o lo fesili, po ai o te alofa i ai. Ona whamatala le Yesu, le tala i le tangata na malanga mai Yerusalem mai anga i Eriko. Na maua e tangata whao mea, ma fasi, ma whaoa na mea, o na tuu wai lea, ai o esi. Wa luifo le tangata o si taulanga, wa ilo le tangata o lo ta oto i le ala, o lo manua. Wa ui ase maanga i atu i le esi tu, whapea fo i le salebi. Wa ui ane ma mata i ai le tangata o lo puponga atia. O na ui ese lea. I le isi tu wala. Le ai ni fōringa o le alofa. E whaatino e taitai o lotu i utai. A le mea ofo ai. O la tau nei o lo pepese e maalalanga. I tu la fono. Ai maise le pa ia siri ese o le atua. Ai le aise alofa. E te oa whai mai i Paulo. A whai o te tautala i ngana tangata atua maangelu. Ai le aise o alofa. Wa vea au ma apa me mea ta alili. Ma sume palo tangitangi. Ai sau le tangata Samaria. O le ni fotuli manu o le iutaia. Whai mai wa iloa atui. E ia le tangata puapuanga atia. Ona muti vale ai lea o lona alofa. O le alofa o puna e le loto ma le nganga. Wa aluatu ma fosi. Manua ma lilingi ai le suau ma le waina. O fate e te e a te ia i lana lava manu. Ma tai a te ia le fale e tali e imalo. O le ua matua i whamanino lava i Yesu. Fōringa le alofa i le au au tula fonu. Whai mai Yesu, o ai o tangata e toa tolu. Na whātino ina fōringa le alofa. Whai mai le au tula fonu. O le na alofa i le tangata ua puapunga tia. Ioi, o le na. O le alofa na alai o na whātino ngaluanga le lei. O le alofa e puna mai tu tonu o le loto ma le anganga. Le tio whai mai Yesu i le au tula fonu. Ina o fesili, po le fea o le po tula fonu e sili. Tali Yesu. Ia e alofa atu i le lua te tua oi. Ia e alofa atu i le atua. I lo loto atoa, ma lo wanganga atoa, ma lo manatu atoa. E te alofa atu fo i le lua te tua oi, ia peio o e lava ia te oi. O le ua o mai manino e Yesu, le alofa o le tangata, le alofa o le atua, e whaatino i lo tui natu, o lo loto, o lo wanganga, o lo manatu, ma lo malosi atoa. E ala i fe au, ma ngā luenga, wa tofi a iai tātou. O whōlinga nā o le alofa. E o whatasi ngā luenga mo o tātou loto, ma nganga, tu o iai mo lo tātou malosi, o na atua toa lea, o na le lei lea o mea tātou te whaia. Sila fo i tātou, i le alofa lo tātou ta mau i le langi, na matua i whaali lava. Fōlinga o lona alofa, ia Yesu. Lea na ia whaatino ina, lea lofa o lona tamaa.
Le lava na mali wai le satau. Ine e tongi ola ina ai a tātou angsala. Ma le lalolangi atua. O se alofa ina tele. O se alofa ina moni. O se alofa ina wha maoni. Io e le atolu ue. O le alofa lava o le atua. Na mātatala ino no tanga. O lo tātou nofo polonga ai le angsala. Ina ua manu malo mai. Yesu i le oti ma le tunga mau. O lo tātou manu malo fo i lea. Whaatasi ma ke riso i le ola e whawawau. Pe a whai tātou te talia o ia. E whai maali i ma whaola. I o tātou loto ua Samoa. O lona winga, sili lava le alofa. Nai lo se isi lava mea. Whai mai le matua. A o le nei, e tu mau le whaatua tua. Ma le wha moe moe ma le alofa. O nā mea e tolu. A o le sili o nā mea. O le alofa lea. Samoa e lo watonu upele le nei Afiafi. O le au leo o le tala le lei. Mo i tātou. O se whawhangu fo i ma se whaamanatu. Lo tātou wola tau mawhai le atua malona whinga ngalo. Ai awane i ngalo le nei mea. Wa uma ona whai lo mai e Yesu. A wala e whaatino ai lo tātou wola alofa. Wa uma whai ona i e whai loa mai. Le alofa wha le atua. Tātou te wha, tātou te lavati ai. Mea uma. Ia soasoa ni mai le anganga o le atua. E wha atoa lo tātou alofa. Mo isi tangata. Ai maise le atua mana wheau. O le alofa lava leo Yesu na maliu talu i tātou nei. Leo wa tātou mawai le manuia. O le manuia lava lea i le ola e whaavavau. Manuia tele lau whainga malanga i le nei tausanga Samoa. Ono le suafo o Yesu. Amen.
tātou whasanga atu i a tātou tausanga. O le talo le whaafitai, talo le whaato e senga. Ma mo moli nisi o tātou mana o i le atua. Tātou ifo matalo. Le atua sili e se lo mātou tamā. O oe lava o le atua o le ola, o le atua o le malos, o le atua o manuia. O le atua foi e sili o na lata mai ai mātou i taimi e taunga le muai, ma taimi e le taunga le muai lo mātou ola. A o le atua e sili o na alofa, i le alofa winga ese. Le alofa e muti vale, a wai tele ngese lava lo uto sa, a e tu mau pea lo alofa i ai mātou. Wa toi Afiatu lo watunu u le nei Afiafi lo mātou tua. Se ia watu la mātou taulanga o le whamanu o le whanetanga, ma le whaafitai lau fio. E sula ina lo walofa ma lo wanga le lei ai mātou, a o whenga iai lo watunu, fe au ma ngā luenga. O mātou whaafitai lo mātou tamā, i ngā luenga le nei aso lo mātou tua. E ui lava ina mata whaafainga o fie iai mātou, a iai a mala ma whaingata, ma puapua ngā, e ono la matia ai le soifua ma le ola o lo atunu. Au mātou tali tonu lo wanga le lei ma lo walofa whasoa mai, sa e pui ai ma leo leo i mātou. I ngā luenga i so se matata ma so se tiute, ngā luenga le mālo kampani ma whala putuanga tu ma oti. Maise le ano ai, o fe au ma ngā luenga safia ngai ma lo atunu u le nei asu. Leo o mātou moli mawina lo wanga le lei lo mātou atua. Ina ua ulu fale lo watunuu, i maota malawa, e vivii, ma avatu le vi inga ia te oe lo mātou atua e totas. E sula ina ilo walofa ma lo wanga le leia i mātou wa lo whanau. Ia o mātou whaafitai o lo tu maulo wanga le lei, tu tonu a ai te tasi, o nuu ai maise lo watunuu lo mātou tamā. Ia o mātou whaafitai lo mātou atua, i le tele o lo wanga le lei me alofa ese, i le tamā o ainga whasoa mai lo mātou wola. Mātou maua i pēr le fia ma le oli. Ai maise ai o whaamanuianga i tonu o mātou o ainga o nuu mai kālesia. Ai maise le ato nuu. Mātou whaafitai au o fionga paia. Na mātou whaitawina wa suru le o mātou vai, ma le mālama lama i o mātou wala. O le whasina ala fo i lea mo i mātou le ola whale anganga. Mātou te moli mawina ai au a fionga paia, ai maise o lou finga ngalo lo mātou tua. Mātou whaafitai, ona o le musunga le nganga paia o lau fio, teito olua ina i mātou i mea uma. Ai maise foi o le lave ina mai o i mātou i whaaso songa le fili ma le ti apolo, lama ti ai lo mātou wala. Mātou whaafitai lo mātou tua i lau tala le lei, o mātou whaalongo ai le winga ese o lo walofa, o whaali mai mo i mātou. Ina ia o mātou maua lo walofa, whaatamā, e ono sai, whaaparepale. Mai e le aise me, whaale e tonu ai, pe a whai mātou, te tū mau pēr, i lea alofa lo mātou tua. Mātou whaafitai lo mātou tua, i le ngata i whale le lau ele ma le vau matua. Maise o le sami, ia o mātou ngalue e inga, a wale tausinga o mātou a inga o nuu, male atonu, ai maise o e kālesia. Ia o mātou whaafitai le li ie, lotu maulo wanga le lei, i te tonu a ai o whale mai i whale pui. No whaanga o iai e poponga atea, ai maise mapu i whangalele i nei tamama tina mātua talo siolo atonu. Whaafitai e te leo tū la fo ina lava lo lato soifua ma le ola. Lo yo aonga le lei pēr, le tausinga o i lato lo mātou tū. Yo mātou whaafitai ono nei ala ata, o le EFKS TV, o moli atuai le whiau o le tala le lei, so se tui manu o Samoa, ai maise le lalolangi atua. Yo mātou whaafitai, ono le poto ma le atamai, o e fo ina ia i lato e ngā lurue ai, a wā lea, vaenga tā ua o lau e kālesia. Yo mātou whaafitai, ona le tele lo o malo tama o inga, sa mai ai mātou,
o maua I pea whamanuianga, tono o mātou ainga, tono nuu malekalesia, ai maise lo watu nuu o mātou tamā. Ai sili lava le nganga whaafitai, ona le taulanga na e saunia e ala ya ke riso Yesu, le ana ofo ato toa mai le soifua, e tongi ola yo mātou wangasala, ina ia whaola ina le tangata, o loo pa u I le loloto o le angasala. Lona maliu malonto e soifua manu malo I le tunga mau maleoti. O le whailonga leo lo mātou manu malo, whaatasi malau o fio I le ola e whavavau. Pe a whai e moni lo mātou whātua tua. Moni lo mātou salamo. Ia tū mau pēr ia te o ele vi inga. Nei māsa umai o I le whavavau. Mātou te talo le ali ie. Whamangalo le I whonga lo watunu o le nei Afiafi. Wa mātou te tonu o le tele o mea mātou te se. Maoese o ai lau o fio I le tele o taimi. Mātou te ioe ma le whamaoni. Yo mātou vaivainga mo mātou whale tonu. Whamangalo tonu o nuu. Whamangalo le pule ali I mawhai pule. Whamangalo le malo. Yona taitai. Le a whai o mātou. Leiloa o na mātou o atu. Whaa mau papo lau atu nuu. Ina ia maua le manuia o tangata. Mātou te talo le ali ie. Whamangalo I mātou lo mātou le fia e whai taua ua fiong pa ia. A wau mātou fia e whai le angsala. Au mātou whātua tua nai la ua fio lo mātou tu. O mātou le fia whaalongo fo I le musunga le anganga pa ia o la ua fio ia I mātou. A wase manuia I mātou. Yala le musunga le anganga o la ua fio. Peitai le ali ie. O mātou whaatalinga tuli. Ma mātou le fia whaalongo. Le feta lai mai o la ua fio e ala I lo wanganga pa ia. Ia whamangalo I mātou, lo mātou whale tonu. Lo mātou le whamaoni o mātou tiu te matofi. O e vala wina ai I mātou e ngāluru e ai. Au a wha tai alunga la mātou ngāluru. O le mau ai le vi inga o la ua fio lo mātou tu. Mātou te talitonu ma le whaatua tua le ali ie. O mātou lava o tangata ngasala. Pe alu le nei Afiafi o mātou tō lau wina o mātou le anga ma ngasala I o luma. Le mawhai lava o na lilo ai o mātou tangata. I le sila whanga ati ala ua fio lo mātou tu. Ai mātou te o atu, lalo ifo le sātau o ke riso lo mātou ani whaola. O sina matau o le toto ke riso, sausau ina ai o mātou tangata ngasala. Ina ia mama ngalo ai mātou. I lau si le whanga pa ia. Mātou te talo le nei Afiafi lo mātou tu. Se whaamanuia le Tapuaiga a lou atunu. Mai lava I te tonu a inga te tasi o nuu ai maise lo atunu lo mātou tu. Ia iai au whaamanuianga. Whaamanuia I tiu te matofi. O ngā luenga o e vala winai le soifua ma le ola o lou atunu. Ina ia mana lawa ngā luenga ma whiau wa e vala wina ma te tofi ai I mātou. Mātou te talo, iai lau whamanuianga. I le nei TV whasala lau alau EFKS TV. Nei ia maua pēr le manuia iai lātou. Ma ia wha le ina atili pēr le au aunanga. A wale momoni ina o lau whinga ngalo. I so se tafa o Samoa ma le lalorangi ato. Ia e whamanuia I tono ai a whalimai. Ia I lātou a whengai ma maiti ngā o le tino. E le ai lava so mātou malos. Le ai fo e se poto. E nao lau a fio lava le atua o whamai. E mawhai ona e whamalolo ina I lātou. Ia whamanuia le ai a whalipui. Whamanuia fwoi I no whanga o iai e o pua ngā tia. Ai maise fwoi ne no whanga o iai. Nai tangata mātutua, mapu I whangaleli. Tau sia pēr au angalelei o lau o fio. Ia maua le mālosi le tino. Sili le mālosi le anga. I whamanuia lau o whainga luenga ngā lurue. I so se
fata faitaulanga tonu o lo atonu ia maua le feau le tala le faau penga ina pe ila tou ile finga ngalo pa ia o lau fio a wala tala le lei tonu le nei atunu uro matou tu matou talo ia ia fama mianga ngā luanga ma feau ese feangai mo lo atunu ina ia maua le malosi le tino silin malosi fale nganga a wafe au mga luanga wa tofi ma vala uina le soifua ma le ola matou talo fainga malanga lo watunu le nei tausang matou talo lava ila ofio soso ani mai tai malanga pea la ofio ene ia matou tau nu le fai unga foi le nei tausang ia maua pe matou le file mu la ofio lo matou tu lau fe au le nei afiafi o matou fa longo ai ia alu ma le mana le upu fola le nei afiafi ina ia maua ni nganga se tele mo la o fio malo e fa va yo matou talo ia ni meo matou le abatua ia wala mai ai se manuia o lo atunu a lofa e fo e fu e tu so la masani o le lofa le ai fa ni meo matou so ona tu inatu le tu sa ma le fa fonga le ali ia fa mangalo i matou tangata vai matou talo le ala ia Yesu lo matou wali i faolo ale manuia ma le file mu o le atua tama le lofa silsili eso Yesu ke viso lo matou wali i mo lo matou faolo le maftanga le motusia mo lo lava nganga pa ia ilunga leo le nei patonga ma Samoa ato ma le lalo langi ato nei e o lava i le fa vau lava amen.